hold accountable the customs which are allowing counterfeit products to enter into our townships. Banikezele ngoxwebhu lwezikhalazo kwisikhululo samapolisa abahlali baseNaledi eSoweto eGauteng emva kokusweleka kwamakhwenkwe amabini nokukholelwa kuba abhubhe emva kokutya iibhiskits awazithenga kwivenkile yasekuhlaleni. Kulo mlilo ke wawungazi kuba kwenzeka kanjani, uqalwe yintoni, esikhokhela ihita, kulapho ke kwasweleka khona abantwana ababini. Bangcwatywe ngoncedo lukasodolophu kumasipala iDr A.B. Xuma nosomashishini namhlanje abantwana ababini abathi batsha bangqongqa belele kwilali yasebhekileni eNgcobo eMpuma Koloni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa Ndambi Ndodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Abahlali baseNaledi eSoweto eGauteng namhlanje babambe umngcelelo osingise kwisikhululo samapolisa ukuya kunikezela ngoxwebhu lwezikhalazo nalapho bevakalisa ukungaxoli ngendlela amapolisa aqhuba ngayo ezilokishini ngelithi akhusela abanini zivenkile ezingekho mthethweni okuze emva kokusweleka kwabantwana ababini abangamakhwenkwe ekutyholwa kuba batya iibhiskits ababezithenge kwivenkile yasekuhlaleni. Abahlali baseNaledi eSoweto namhlanje badele izindlu zabo kule nqatsini yelanga babamba umngcelelo osingise kwisikhululo samapolisa behambisa umqulu wezikhalazo zabo kulandela ukusweleka kwabantwana abangamakhwenkwe ababini ngolwesithathu weveki ephelileyo. Kutyholwa ngelithi lamakhwenkwana athenga iibhiskits kwivenkile yasekuhlaleni ekufutshane kanti athenga ingcwaba. The police must hold accountable the customs which are allowing counterfeit products to enter into our townships. We want these people to be documented. If they are not documented, they must be thrown out of our country. Abaqhankqalazi bakwatyhola amapolisa ngokulala ngengubo enye nabanini zivenkile zasekuhlaleni, nto leyo abathi ngumkhuba abafuna ukugxothula neengcambu. We know our police, we know their work ethic, we know that they're not going to entertain these issues simply because of their beneficiaries from the same illegal spaza shops. They are the ones who are protecting the same illegal spaza shops. They go and collect chochos. Ngelixa usomlomo wephiko lolutsha lwe-ANC uSiphokazi Duma ememelela ekuvalweni kweevenkile zasekuhlaleni ezingekho mthethweni. We want to make a statement to the police. We want to make a statement to the government to say that we need these illegal spaza shops to be regulated. So we have called for the temporary closure of the ones in Ward 20, and we'll continue to call for the temporary closure of all of them in Johannesburg until we can be assured that the things that they sell there are regulated. Ukadi ngomso kuza kubajwa inkonzo yokukhanyiswa kwamakhandlela kukhunjulwa aba bantwana abaphulukene nombomi babo yanga imiphefumlo yabo ingaphumla ngoxolo. Bangcwatywe ngoncedo lukasodolophu kumasipala iDr A.B. Xuma nosomashishini namhlanje abantwana ababini abaye batsha bangqongqa bekobentlombe kwilali yasebhekileni eNgcobo eMpuma Koloni. Isithethi sosapho uMnumzana Mxoli Ndima uthi nangona bengaqinisekanga ngesizekabani salomlilo kodwa barhanela ihita. Umama wezintsana ubethe tsixa de eGauteng ukuya kuthenga amalaphu okuthunga ngethuba lokwehla kwesisithwakumbe. Sisephansi kophando lwamapolisa esona sizekabani somlilo otshise aba bantwana belikhaya basweleka belele. Nangona kunjalo isithethi sosapho sirhanela kuba lo mlilo ubangelwe yihita. Kulo mlilo ke wawungazi kuba kwenzeka kanjani, uqalwe yintoni, esikhokhela ihita, kulapho ke kwasweleka khona abantwana ababini abaneminyaka emithathu neminyaka eli-11. Usodolophu kumasipala iDr A.B. Xuma ephelekwe libhunga lonke ukuzawuzimasa lo mngcwabo uthe kuyabonakala kuba umama wabantwana utsala nzima nanjengoko senzeke isisiyeleku eye kuzama amalaphu okuthunga eGauteng nekukuphela kwendlela yokuvusa iphango leentsana zakhe. Sizawukwenza amaqhinga ngoku ukuqinisekisa into yoba unomatshini wakhe sijonge into yoba kwabasomashishini sihambe sithetha nabo akekho okonosidweyinethela ngesitokho sokuqala ukwenzela into yoba kuthi nangona beswelekelwe ngulo mntana wabo kodwa babone into yoba akufi mntu ngokufa komnye umntu. Into ebalulekileyo apha yinto yobana sikhangela amacebo okuphuma kwindlala.
endicingayo ukuthi amanye awo yinto yobana kulinywe igadi so that abantu bangaxhomekeki kwezaa mali zezibonelelo zikarhulumente, kodwa yena noko unayo iprojekthi azenzela yena yomthungo ekufuneka ngokayincedisiwe ngethamsanqa. Umasipala we-AB Chuma setshilo into yobana uzawuzama ukuncedisa ukususa ikati eziko. Kanti namanina kwibhunga likamasipala azibophelele ekubeni abeliliso kumntwana ushiyekileyo kweli khaya uqinisekisa ukuba uyolulwa ngokwasemphefumlweni yaye uyaziqoshelisa izifundo zakhe usapho lungahlawulanga nepeni emdaka. Ndizawukwazi ke ngoku ukulobhisha nakwabanye amanina akwezinye ii-subregions sikwazi ukuzoxhasa lo mama weli khaya. So siyazibophelela ke singomama ukuba lo mntana ushiywe apha sizawuthi simjonge nxa zonke. Aba bantwana bangcwatywe felefele ngoosomashishini baseNgcobo nabo basuka kwimimandla engqongileyo. Abahlali balucwabevu ngomsindo ngokusilela kokuhanjiswa kwenkonzo kwisixeko saseTshwane bathi oku akusabangelwa luqhankqalazo lwabasebenzi bakamasipala iSAMU kodwa lukruthakrutwano phakathi kwemibutho yezopolitiko. Inkunkuma igcwele ezitalatweni zasePitoli, eAtteridgeville, eSunnyside nakwezinye iilokishi. Kungoku nje abahlali Bagrogrisa ngokungahlawuli inkonzo zikamasipala. Isixeko saseTshwane saziwa ngokuba yinhlokodolophu sijike salithafa lenkunkuma. Abahlali base-Atteridgeville bathi bonele kukuhlawula amaxabiso kamasipala kodwa ukuhanjiswa kwenkonzo kuyaqhwalela. We have tried everything in the book to assist the city to collect revenue to a point that we see there's no point to pay for services that are not rendered. Look at this dump. I mean, they claim that they are servicing us, they're igniting with excellence. But now, the city is no longer igniting with excellence. They're igniting with corruption. Ngaphandleni kwenkukuma le abayikhalazelayo engalwandwayo bakwanentaphane yezikhalazo. Service is bad. Lights, there's no lights. Street lights are not functioning at all. Instead of fixing all these problems, they are busy sending us a letter of demand, final letter of demand. How are we going to pay for things that we don't get? Uceba kaWard 58 ugrogrisa ngokuyithwala inkunkuma yekuyichitha kumasango kamasipala ukuba ngaba kukho manyathelo athatyathwa ngokukhawuleza. If all these illegal dumpings here are not cleared, what I will do is to lobby the business community so that at the end of the day we can get trucks and then deliver it in Tshwane House, so that at the end of the day the mayor can be in a position to see what affect the community here. Ukanti umasipala uziphendulele kubahlali. Billing for municipal services will be done as normal on both metered and unmetered services. It is important to note that the city appreciates the fact that some unmetered services were provided outside normal schedule due to disruptions as a result of employee protests. The respective departments have implemented catch-up plans to ensure the provision of such services. Abahlali ke bakhalazela nempilo yabo esebungciphekweni ngenxa yokungaxoxeki kwezitrato batsho bebongoza ukuba isixeko singenelele. Kukho ithemba lokuba iyekiswe imiqathango yamanzi kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay empuma Koloni okukuzemva kwezandyondyo zemvula kweli phondo. Nangona kunjalo lo masipala uthi uza kuthi gqolo elibeke esweni ubonelelo lwamanzi kwesi sixeko simbaxa. Imvula yakutshanje izise isiqabu kwimbalela nebigubungele umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay kwaye namadama kubonakala ngcono kakhulu kunangaphambili. Idama iChurchill laseKurha, idama impofu kunye neGrooilendaal ebeqala ukuba namanzi aphuphumayo oku kwagqityelwa ngo-2015. Nangona amanqanaba amadama ethembisa, umnikazi wesaloni Sister to Sister uthi ukunqongophala kwamanzi kube nefuthe libi kwishishini lakhe kule minyaka mithathu idlulileyo njengoko oku kubangele ukuba athenge amanzi nangona ityala lamanzi lona lime ndawoninye. It was that problem of boom, figure sekungekho manzi, and ke also start appointments, and also we also expect walk-ins, so it has to be rush. Cela wethu nize akho manzi namhlanje nize senihlambile inhloko, and ke ngoko iba loss as well on my side lanto yobana because ekugqibeleni bendiwabhatala. Funny enough, i-statement besingatshintshiswa.
Sithetha lo masipala ombaxa uMthubanzi Mniki uthi abazukuyisusa imiqathango yamanzi kwangoku nanjengoko amanzi asetyenziswa kakhulu kunomlinganiselo bekwesi sixeko. Okwangoku ungabonakala ngathi inethile, angabonakala ngathi ayaphuphuma amadami, kodwa asikafikeleli kuloo ndawo yoba singathi siqinisekile into yoba siyazisusa imiqathango yokusetyenziswa kwamanzi. Kananjalo elona dami likhulu sitsala kulo amanzi elisetyenziswa kakhulu leli cala sithi zi-western areas apha eNelson Mandela Metro liku-26% lona, alikafikeleli kwawufikelela kwaku-50%. Umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay ubongoze abahlali noosomashishini ukuba baqhubele phambili nokusebenzisa amanzi ngononophelo njengoko isixeko singekaphumi ehlathini. Iindaba zethu kuChannel 163, ndinguSiphosethu Boy, ndiseGqeberha. Amapolisa akhangela abarhanelwa abaqikelelwa kwi-15 ukuya ku-20 abaqhushumbise isithuthi sakwaFidelity isithutha imali ku-N2 eRhawutini ngentseni yanamhlanje, ukanti siqala ngokujonga uthotho lweziganeko zokuxhonyiswa kwezithuthi ezithwala imali ezenzeke kwisithuba seentsuku ezimbalwa ezigqithileyo. Kwelinye icala, umkomishinala amapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula ngomlomo wesithethi senkonzo yesipolisa uBrigadier Atlenda Mathe wothulela umnqwazi amapolisa ngempumelelo phantse kuzo zonke iziganeko zokuhlaselwa kwezithuthi ezithwala imali. Isithethi samapolisa kuzwelonke uBrigadier Atlenda Mathe uthi liyancomeka igalelo lamapolisa lokuqobisana nolwaphulo-mthetho oluquka ukuqweqwediswa kuqhushunjiswe izithuthi ezithwala imali. General Fani Masimula says he's satisfied with the manner in which police across the country are responding to criminality and acts of lawlessness. He says through well-coordinated, intelligence-driven operations, police will continue to deal decisively with criminals ahead of the busy festive season. Kanti nakwisiganeko esehle eThekwini kwiintsuku ezintathu ezigqithileyo, amapolisa abanqakule abarhanelwa. In KwaZulu-Natal, 4 suspects were shot and killed during a confrontation with police at a home utilized as a safe haven for the syndicate in Kwamashi on Friday morning. Ngentseni yanamhlanje kuqhushunjiswe esinye isithuthi esithwala iqhosha elingenantunja eRhawutini. Maximum resources have been mobilized following a cash and transit heist on the N12 in the Mondial policing precinct in which a female driver of a BMW was hijacked and kidnapped in the process. The lady was forced at gunpoint to drive suspects towards Soweto. The suspects got off near Diepkloof and ran towards other getaway vehicles. A support and a multidisciplinary team have also been activated to search for at least 15 to 20 suspects who got away with an undisclosed amount of money. uBrigadier Mathe uqhube wathi amapolisa azawuthi qolo echophe ezithendeni elindele ukuqubisana nezikrelemnqa ezihlasela inqwelo mafutha ezithutha imali kulo lonke eli. Kusweleke amalungu amathandathu omkhosi wezokhuselo weli ze-isithathu safumana umonzakalo wokutsha emva kokuba kuqhambuke umlilo kwinkampu eliziko lokuqeqesha amajoni kwiphondo laseMntla Koloni. Lo mlilo uye wanwenwa usuka kumgodi osecaleni kwale nkampu yokuqeqesha amajoni, namajoni kuthiwa ebetyalwa kule ngingqi ngelungiselelo umsitho obanjwa iminyaka le womkhosi wezokhuselo weli owaziwa ngevukuhlome, ukanti abasemagunyeni basayibeke phantsi kweliso elibukhali imeko kule ndawo kwaye lo mlilo kuthiwa seluthomalele. Abahlali bendawo yogobityholo iCovid eKhayelitsha eNtshona Koloni baluchaze utyelelo lwe-ANC kweli phondo lokuhlola ukufezekiswa kwezithembiso zayo zomqulu wonyulo luka-2019 njengokudluliswa nje kosana kunina. Usekela nobhala jikelele wesibini walo mbutho unkosikazi Marupini Ramokgopa ukutyelelo kweli phondo ukujongana nemiba engokunikezela kweenkonzo kweli phondo. Abahlali bathi umbutho we-ANC uphanzile ukufezekisa izithembiso owazenzayo njengenxalenye yokugaya inkxaso yonyulo lwango-2019, batsho bekhankanya unikezelo lweenkonzo abathi luyaqhwalela. Bekufanele uba baqala kunyaka ka-1994 ukwenza ukuphengulula umqulu uzokutsho ngokubona uba zingaphi izinto ebesivumelene ngazo kwiikhongres ze-ANC ezingekenzeki. Sisebenzisa iitepu ezisesitratweni, fumanisa uba mhlawumbi etepini zizindlu eziyi-50 nikhamanzi kuloo nto isebenzisa loo tepu. Namhlanje abahlali bendawo yogobityholo eTaiwan
bame kwimigca emide belinde ukubhalisela ukufumana izindlu. Baneminyaka eyi-37 belinde izindlu. Okokoko behlala ematyotyombeni. Sine-challenges esiye sihlangabezana nazo. Umzekelo kutshe izindlu, mhlawumbi kutshe indlu eyi-1 ichaphazela izindlu ezininzi, mhlawumbi izindlu eziyi-20, and then nabantu bayatsha. Umzekelo ukhona unyaka bekutshe abantu abayi-8 endlini. Okucacileyo kukuba ayisukuba ngumhlaba owehlelayo kumbutho we-ANC ukuvuselela ithemba kubantu ukuba ngenene iza kuyiphucula impilo yabo. Kudlala intsimbi kumdlalo amagqibela kankqoyi wendebe ye-MTN 8 nalapha amabhakaniya engquzulana neMamelodi Sundowns kwibala iMoses Mabhida kwiphondo laKwaZulu-Natal, kanti la maqela omabini asabambene ngeqanda macala. Kanti abantu baphefumle ngeqela bacinga ukuba liza kuphumelela le ndebe ye-MTN 8. Qinisekileyo msasazi, Sundowns izawuphumelela, izawuphakamisa laa ndebe yiyo le. I-Sundowns ayisaluzi imidlalo. Njengomlandeli we-Orlando Pirates mina kumanje ngilindile ngiqeshile. Ngilindele khona ukuthi emnyama angifuni amagoli amaningi. Mangabe ikwazi ukuthola igoli elilodwa nje. Iqela lamabhakabhaka ndiyalinika impumelelo noxa nje ndinexhala lezinga losompempe. Iteam engiyibona ukuthi namhlanje impela hayi ingayithatha le MTN 8 Sundowns. Sundowns ngiyibona inethu impela mina. I-Pirates iyawina ngo-2-0, izawubethwa i-Sundowns ihambe iyozigotha amanxeba. Laa mphoqo besikade sithi unexhala amasadikwe elangeni, kufika ithuba ngoku loba siwuphothule. Up the Bucks! Kuyodlalwa nje phela ngoba kuyodlalwa, kodwa i-Sundowns nakanjani iyasithatha lesicoco, akubuzwa lokho. Ndicinga uba ezi zigidi zisibhozo zizawulala kubafana bamabhakabhaka. Iyaphumelela i-Sundowns, koko ihlala iphumelela, nangoku kuzoba njalo. Ngibona siyikhusela lula njengayethu. Singabethwa kwezinye ii-games but namhlanje qha kunobathanda. Ngiyabona silapha nje eDurban njengamanje silinde ukuthi siye eMoses Mabhida. I-Sundowns izothatha ileague namhlanje. Thanda ayithatha ibhakabhaka, sayithatha ileague siyi-Sundowns. Fanisile dizuthi bakhona abanikazi bayo i-Orlando Pirates ngekhe sivume tu ngayo le cup. Silapha eMabhida uqinisekisa ukuba siyayithatha nakulo nyaka. Xolisa Mgudlwa uthi Sundowns iza kuphakamisa indebe ye-MTN 8 namhlanje ngaphandle kwamathandabuzo Berlin eQonce. Samkelo Semla Takisa uthi mna msasi ndibona ibhakabhaka liyiphakamisa le ndebe. Bongeka Azuza uthi Sundowns iyaphumelela namhlanje ibuya nayo le ndebe. Thabile Makhaphela selenqangile neMozulu. Kakhulu ke badikela apho ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku kule yam ke idesika yeMozulu mna igama lam ke ndikuthabile maqhude ndimamvelase kwamakhaphela bethu na ngokubanzi yenjenje Mozulu phaya ke empuma koloni phaya emonti emndanzane ngeshumi nje elinesibhozo fowuneka phaa kwasekuseni ngomso futhi ngorhatshwa kwakwaliphondo linye ke mbukeli wam njengaphaa kaloku egqaberha neziphaluka lishumi nje elikhatshwa sesasixhenxe zebenje nje phaa kwelaphondo laphaya eFree State eBloemfontein ngamashumi mathathu nje ananye aqongo sekuseni mbukele yonke nje lamina ngomso ngorhatya kwalapha kaloku eFree State koSasolburg ngamashumi mathathu nje ekhatshwa sesasine mbukelo mekhaya phaya kaloku eGauteng eJohannesburg eThembisa naseRandburg ngamashumi mathathu nje abe nanyo ithi kaloku imozulu kwakhona futhi phaya koVereniging ngamashumi mathathu akhatshwe nje sisine hamba ndambukela isiqwalasele ngokubanzi phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi mabini nje kuphela kumyoli yonke intsasa ngomso kanti kuyafuna kwalapha futhi ke eMgungundlovu ngo-16 degrees zeyenje nje ke la mozulu phaya kwelaphondo laseLimpopo ePhalaborwa ngamashumi mabini nje ekhatshwa kaloku mbukela lapha ekhaya sisibhozo kuyafuna kusenjalo futhi nalapha ke ePolokwane ngo-30 degrees ocwengileyo ithi ke imozulu phaya ephondweni lasempumalanga eMbombela ngamashumi mabini nje ekhatshwa kaloku mbukela ekhaya sesasithalo siphole kamandi phaya kwasekuseni ngomso ngorhatya futhi kunjalo kaloku phaa kosekunda futhi ngamashumi mathathu nje ekhatshwa sona sisibini nanto ke imeko yemozulu phaya ko-Northwest eMahikeng ngamashumi nje emathathu ekhatshwa siso kaloku isithandathu kanti kube njalo mzonzulu napha kaloku eRustenburg intle imozulu phaya ngo-36 degrees
kanti imeko phaa kwelaa phondo labo phaya eNorthern Cape kooKimberley ngama-30 nje abenani kanti ke kasikrwaqula ngokubanzi kwalapha futhi eNorthern Cape njengaphaya apha endlini noko iyancomeka laa meko phaya ko-30 degrees. Zebenje nje bona phaya ephondweni lasentshona Koloni eKapa neziphaluka ku-20 degrees omyoli yonke intsasa ngoba sobukeli masiqukumbele bethi imozulu kalo phaya eGeorge ko-16 degrees akabi kwahlaba. Naso ke imeko apha kuyam iJessica yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ngawufumana la manqaku kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi.